Hnoi mbuo daaih naaiv mbiauz oc. Janx nyei nzangv ga'ndiev ndoqv nzengc daaih. Lai-biangh yaac camv gorx, haaix dauh nqemh daaih nyanc daaih gaeqv oc. Lai-biangh nzueic diex ziangh kuh nyanc, yiem gaengh gox. เอาไปด้วยครีม มีลายในครีม เอาไปด้วย ครีมนั่นแหละ เอาไปรอด Daaih mbuo daaih taux ndoqv daaih mbuo zoi jienv diux ndoqv, mangc gaax mv zeiz zoi jiex mbienx oc, zoi ndiev ndoqv. Gauh mbiauz nyanc fai mv nyanc. Zoi jienv ndiev ndoqv mangc gaax mbiauz nyanc fai mv nyanc. Nyanc nor daaih mbuo zoi jiex mbienx. Heng nzengc nqa'haav la'bieiv njoux. O, taux gu'njiec, gu'njiec mv dungx faaux. Taux. Gu'njiec, gu'njiec, gu'njiec daaih heuc. Meih cuotv deix naaiv gorngv hnyouv ga'naaiv mienh nanv jienv. Hlo haic, yie zoux mv hingh. Mbiauz nyanc hlo gorx daaih zoux mv hingh wuov. Nor maah. Yo, naaiv ndiev mienh, baav naaiv mienh. Mbiauz nyanc jienv daaih zoux mv hingh, ninh ganh fengx daaih nduqc jienv buoz nanv jienv hnangv, zoux gorx tiux mi'aqv. Yie mingh zorqv wuov. Tiuv diux naaiv kuaix diux hnangv nor kuaix, kuaix naaiv gaatv ปลาทู daaih. Heuc ปลาทู nor nyei. Mbuo zoi diux zuqc faan naaiv buatc daaih, bungx nqoi naaiv. Liuz zuqc hnangv nor mangc buatc wuov ndiev ninh duqv mueiz mv dungx nzenc. Hnangv nor zoi. Go haic, zoi ninh ziouc ndortv ndiev ndoqv nyei oc naaiv. Mv nzunc hnoi mbuo ziouc zuov jaqv. Nzunc hnoi nor mbuo ziouc zuov jienv wuov zueiz jienv m'zing mangc dingc wuov ndiev wuov dih ganh duqv mueiz wuov mv dungx bungx, mv dungx nziepv m'zing wuov. Nziepv m'zing nor dangh mbiauz biaux. Haiz heng ni. Haiz heng ni. 18 duqv fai? Mv deix 19, a'jang 19 duqv bungx dauh nyei. Mv baac tengx lorqc ninh. A'jang 19 bungx yaac daaih 17 mbuo longx lorqc. Ni naaic 17 mbuo longx aqv. Douz bingv, douz bingv. O, mv zuqc ndortv, mv zuqc ndortv, mv zuqc ndortv. O, mv faaux, mv faaux. Au. Okay, go. Ndoqv baeng jienv mbiauz henv gorngv gaax ndoqv lingh lingh kingx kingx nyei taux ndau zoux. Cuotv daaih loh. Cuotv loh, cuotv loh. Yie gorngv gaengh taux mbiauz dorn nor yaac taux. Maiv gaux, maiv gaux. O, mv gaux faix mi'aqv. Mbuo mangc gaax oc. Ninh naaiv ninh mbuo naaiv Meigaa deic-bung hlo daaih nyei mienh mbatc mbiauz daaih mangc gaax ninh mbuo hnangv nor, mbuo daaih hiuv duqv. Mbuo zuqc zuotc ninh mbuo. Mbuo zuqc zuotc ninh mangc gaax wuov, mbuo mv hiuv leiz-fingx wuov deix wuov, mbuo zuqc zuotc mbuo zanc ninh mbuo yiem naaiv nyei mienh ninh mbuo hiuv leiz-fingx. Ninh mbuo bungx mbiauz hnangv nor bungx, mbuo zuqc mangc jienv hnangv nor. Mv gaux longc aqv, ninh mbuo bungx, zuqc bungx ndoqv. Gu deix, gu deix tauv, gu deix maah meih. Daaih faix nyei mv bei. Mangc gaax oc. Yie jienv ganh ndau daaih mangc daaih naaic borngz maaih naaic diuh hlang zungv mv dongz naaic faix nyei lorqc. Mbiauz ndaauv duqv loh, zeix dongh mbuo longc hliotv nangv daaih maah. O, naaiv guoqv nie aqv. Duqv maaih loh, zien haic dongh nyuoqc aqv. Domh deix ganh duqv mbiauz dorn, mv baac ziux jienv ninh bungx mbiauz. Zorqv daaih maiv ganh bungx aqv, mv baac nongc credit njaaux. This one, this one, big, big, big one. Got it? Lomh haaix hlo? Yietc zamh, yietc zamh ndaauv. Wuov mbiauz ndaauv daaih wuov. Wuov naaic gamh nziex dingc wuov naaic mv cuotv guaax wuov naaic. Zunc jienv jiex ndau. Wuov guoqv, wuov naaic wuov nyungc, wuov nyungc, nyungc ga'deix. Loz zorqv, zorqv, zorqv wingx, zorqv wuov jauv daaih. Mbiauz ndaauv, mbiauz ndaauv. Zorqv mbiauz ndaauv, ga'deix ndamv, ga'deix ndamv loz. Ndamv mbuo ndiev ndoqv wuov mv maaih la'fapv. Aa, tov, dorh mingh hlormv, hlormv nzengc ni. Mv dauh naaiv mv zuqc ndorpc mv nyungc, janx bun mbuo longc aqv. Janx hemx mbuo mv nyungc. Daaih uv naaic hlo gau nyei. Naaiv dongh ninh mbuo gorngv big mouth. Naaiv mv hlo niaa, ninh big mouth haic aqv. Hnangv naaiv big mouth aqv, hoh daic nyei. Guoqv zouv duqv longx meih. Duqv zorqv nyei, nduov mi'aqv. Naaiv luoqc dauh jienv huaav meih nyei kuqv mi'aqv, meih nyei tov. Haih dangx aqv naaic. Hnangv fai. Mbiauz ndaauv, mbiauz ndaauv. Yuv, nyomc mv ndaauv nor. Stupid. Yuv, naaic nyanc ndo gorx. Dauh hlo nyei wuov gaux maiv loh. Gaux haic loh dauh. Gaux haic loh. Naaiv nor oc. Naaiv korngh jienv zien hnangv guoqv. Dauh naaiv nyanc duqv nyei. Mv dauh naaiv mbuo longc loh. Jiex ndaangc korqv aqv. Nyungc mbiauz naaic yie gorngv mbuox mbuo yie maiv oix suopv haic. Yie gorngv mbuox mbuo nyungc naaic yie maiv oix. Diux duqv lomh dauh naaiv gengh hlo loh. Zien hlo. Ndamv auv leiz. Yiem norm diux meih nor maaiz maah, gengh meih fungx zungv longc, zungv maaic bun meih. Zungv maaic bun meih nyanc kuv aqv. That one big. Duqv yienh oc, mbiaangx hnangv baac oc. Yeah. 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 Oh, big one. Yeah. Oh, wow. Yeah. Yeah. Don't worry about line. Line. Ninh nzuih hnangv baac. Go, go, go. Oh, มาเลย 27. ตอนนี้บินแล้ว ตัวใหญ่ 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 เฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ดหยังก็เฮ็ด ปาโถ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าให้มันติดดิน เอาออก นั่นแหละ อันนั้นแหละ โอ้ เย็นเนี่ย ติวตัวอีเต่าไปโล Naaiv, ih hnoi mbuo lucky oc, naaiv nyanc yaac duqv, norqc duqv, naaiv mbuo daauh hnoi, mbuo daauh hnoi naaiv lucky, zuqc mbuo mbuoqc naaiv dauh mienh mv baac duqv, duqv naaiv yietc dauh naaiv oc, mbuo gaux nyanc aqv. Duqv naaiv yietc dauh lorqc, mbuo ih hnoi mbuo baac gauh, mv dauh kuv jiex, hlo yaac hlo, kuv yaac kuv. Naaiv. Maaih ndongc tong fai? Loz ziux aqv, mv baac loz ziux aqv. Naaiv nyanc duqv nzengc hnyangx daaih. Tuqv dangh, tuqv dangh ndoqc guaax ninh mbuo baeqv nyei. Mv duqv nor ninh mbiaangx haic. Naaiv mbiauz maaih jaux nyei niaa. เอิ้นว่าเงินคำของน้องกายDuqv hiaangv daaih deix naaiv, duqv zorqv naaiv ndutv, haih ndutv. Wuov nzaaih san nzunc naaiv. Hiaamx daaih buatc. Nyanc nzengc everything. Mbiauh jaux mbiauh haaix nyungc nyanc nzengc. Laapc nzengc, hiuv duqv nyanc fai mv nyanc. Laapc nzengc wuov. Guangc ga'ndov hnyouv. Taux maengx aqv naaiv. Nzaaih nzauv fai nzaaih. Ziangh ndui daaih naaiv. Mbuo diux naaiv nyiemv loh. Nyiemv nzengc nyiemv mbuo. ปรากฏ โอ้ ปรากฏ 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 กินแล้ว ปรากฏ ปรากฏ Laapc camv nyei. Mv laapc faaux ziux lorqc, hitv daaih cuotv daaih laapc faaux ziux. Mv dorh haaix nyungc daaih orqc. Mv dorh ndau wuov, ga'naaiv daaih. Haaix nyungc? คือว่าหม้อหั่นจะกับนั่นมันก็บ่ไกลกัน ถ้าบ่เข้าใจ Nyanc nzengc wuov deix naaiv. Laapc nzengc aqv. ไปซื้อหม้อเขาซื้อมา มันเบา La'kuqv mv jangx dorh bun daaih. มีดนั่นคือกัน ห่อเดียว Mv norm naaiv baac benx nyanc nyei guai naaiv. Naaiv baac benx nyanc nyei. Mbiauh mbau. มันขาวๆ มันเนาะ Meih oix nyanc daaih kuv, meih oix nyanc daaih mv kuv. Gorngv kuv nor, mv oix nyanc nor meih gorngv naaic mv kuv. Ga'naaiv nduov an jienv lui. Mv deix dangh zinh nqa'haav. Zinh taux nzengc nyanc taux nzengc. Haaix dauh mbatc, haaix dauh zuqc nyanc camv. Aav, muonc nzengc nyei naaiv. Muonc nzengc aqv. Naaiv zinh mbiauz, hnangv yaac hlo gau, mbiauz yaac faix, buangv saeng aqv. Mv njiec, mv njiec hnangv nor. Maaih kuv nyei oc, maaih mueiz nyei naaiv ndoqv nyanc aqv. Suiv guoqv yaac maaih nyei. Suiv yaac maaih, suiv yaac maaih. Kuv gauh naaiv. Kuv lorqc mv donx naaiv. Daauh hnoi daaih mbatc mbiauz. Gorngv mbuo daauh hnoi mbatc mv duqv maaih deix, ih hnoi mbuo mbatc mv kaqc lorqc. Duqv biei dauh aqv. Wuov deix naaic mv faix haic, mbuo zorqv guangc aqv. Kuv gauh naaiv mbuo mienh muoz daaih mbuo nyanc oc. Daaih mbuo nyanc mbuo mbiauz ziqv la'haaix mbiauz zinh. Mv caeng yaac yie dangh zuqc caauv naaiv, naaiv kuv jiex mv caeng naaiv. Naaiv biangh nyei ndau ndeic gaeqv daaih. Mv daic mv caeng naaiv. Number one, number one. Mbiauz yie guaax lungh. Maaih maengx longx dingc aqv, duqv domh mbiauz hlo gorx baeng ganh deix gan guangc guangc nyei naaiv. Nzauh suov naaiv cuotv daaih hnangv zoux mv bei. Diuh hlang aqv, longc mba'biei hnangv naaic. Hlo gorx mangc mangc kaav deix mv buatc mienh naaiv nzauh suov loh. O, haih dangx nyei saah. Mv daaih lorz faix daic naaic, naaic mv gaux naaic mv gaux. Tov jienv faaux maah, tov jienv faaux maah. Tengx jienv mienh muoz nqo dauh oc. Muoz-doic nqo dauh mv gaengh buatc auv. Naaic paanv jienv naaiv, maiv siau, maiv siau. Naaiv mv zuqc lorqc. Naaic ziangh sin nzenc nzoih nyatv nzoih yaac zutv nzunc ninh mv haih henv lorqc. Naaic mv haih lorqc, naaic daaih dorh jangv nyungc ga'naaiv hnangv. Diux diex kuv nyei nzenc nzoih nyatv nzoih ninh. Mv zuqc lorqc, guaax daaih dorh jangv luic ga'naaiv. Naaiv diex kuv diux nyatv nzoih. Yie gorngv zorqv jienv buo maatc daaih dangh. Daaih. Gu'nguaaic nzenc ga'ndiev nzenc nzuih, nzuih kuaix. Zoux korv-lienh daaih daaih mbiauz orqc. Deix nzunc duqv norm naaiv camv haic. Mv zuqc hnoi mbuo yienc niaa, nongc kuv duqv. Mv kuaix mbiauz liemh mienh kuaix. Mv zuqc bueix lorqc. Zuqc ndorqc dangh gan daaih mbiauz lomh haaix hlo oc mbuo mienh muoz. Mbuo zuqc dapv dorh ninh bueix daaih naaic. Ndorqc mangc gaax ninh ndaaih haaix ndaauv. Ndoh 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 duqv gaengh tiux. Maiv gaux ziepc luoqc bienx hnangv. Liouh jienv dieh hnoi. Dieh hlaax, dieh norm hlaax naaiv ninh hlo. Ninh ndaauv gaux lorqc. Bungx ninh guangc aqv. Naaiv mbiauz hlo nzengc gorx. Bun ninh mingh hlo aqv. Ninh nzaaux nzengc oc. Mingh loh. Nzueic dingc aqv. Oh, yeah. Oh, wait, wait. Yeah, big one, big one. Ooh. Oh. Wow. Perfect time. How you doing? Good, you? Good. Wow. Yeah, perfect time. 18. I think, oh. Yeah. Wow, look, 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 look good. Okay. 17. Yeah. That's 18. 18 and a half. Whoa. Uh-oh. It's been all right. Oh. Ninh oix mangc nyei nor, ninh gorngv. What's that? What do they call that? Pike minnow. Pike minnow? Yeah, that's a big one. Yeah. How about that one? This one? No. On this side. There we go. Right here. Same. Same thing? Yep, same thing. Yeah. Very many small ones? Yeah. Yeah. Oh. Wait for me, wait for me. 16, 17, yeah. 18, not 18. Okay, you want help? Come on, keeper. Good over here. Oh. Okay, lucky day. Yeah. Last time, maybe small one. I went over there. Down there. No, not small, big. 27 inch. Oh, that's a big one. What that? Too big. Wait, hold. No, too big. I tell you, not enough. Uh-oh. Wait, wait, wait. That one might be 16. 14. 16. 14 and a half. A lot of them. Really? Small one. You have to bring your wife over here fishing. No, it's have fun though. Yeah. Yeah. Maaih saa-ziou cingx ninh nyei ong aac. Faaux daaih jienv saa-ziou nanv jienv ninh gauh hungh hec zorqv. Easy. Easy to take out. Fish a big one. Need to open. They don't buy. They want to buy a small one. Yeah, yeah, yeah. Baeng naaic hnangv gorngv. Yeah. They're eating it good. Yeah. Shut in. You buy good, buy, oh, small, small one. That's good. Yeah, some of them they buy, what's that? Worm? Tile worms. Yeah, too expensive. It is. We don't buy, we buy shut in. Cheaper. Yeah. Maybe we catch more. Lovely, huh? Doix njiec nyanc aqv. Thank you so much. Zuqc mbiauz loh. Ba'goqv youz daaih nyuoz. Youz sutv norm taaix ngor yangh ngor yangh taux ndau duqv. Maiv nqorngv laaix. Daaih maiv gaux, naaiv maiv gaux. Mv dauh mv baac maiv gaux. Mv gaux mv baac henv, dongh henv nyungc, mv naaic faqv. Gaeng ninh henv haic. Haaix nyungc mbiauz naaiv dangh ni. Ndutv oc, gengh ndutv niaa, mbaih nqaatv. Mv buatc ndaamv hmien. Heng daaih heng heng maaih manc manc. Maaih manc. Jauv auv wing maiv? Koi mi camera deix. Maaih manc, maaih manc. Maaih manc manc daaih ninh daaih. Heng deix, heng deix, heng deix zuov. Take your time. Mv hoc. Yeah. No, not enough, not enough. 16, maybe. Wood. That's why. Heng daaih faaux duqv. Mv dauh mv duqv lorqc, mv zuqc ndorqc mv dauh. Diux za'naaic da'nziaaux njangx hnangv nyei. Mbiauz duqv i fai mv duqv? Mv duqv mbiauz, nyuoqc njangx king nor naaic seix laeh. Jauv nzuonx dangx, nzuonx dangx, maiv ganh dangx. Jauv nzuonx ndutv ninh mv zeiz dangx, jauv ndutv hnangv. Mv zeiz batv wuov nyungc lorqc, nyungc aqv. O, gorngv mv zeiz buatc nyei fin dangh. Buatc gamh nziex diex mienh muoz mbuo daaih tengx, o, mbuo muoz-doic haaix ndau yiem daaih Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv haaix ndau norm deic-bung guoqv daaih, daaih, mbuo haih tengx yie zoux, daux gaux zoux hopv mienv daaih tengx. Henv jiex mangc gaax, gaax. Guoqv daaih, guoqv daaih, mbuo gengh tengx duqv. Loi nor nzauh mbaang deix mangc gaax. Wuov naaic ndiev guoqv daaih oc. Mbuo buangh dangh nyei ga'naaiv. Se njiec mbiauz dangh gaax. Ga'ndiev zong ndiev mbiauz caux mbiauz yietc ndui nyei. Mv buangh dangh aqv, jamx daaih jamx nyei daaih naaic. Ndutv ndutv nyei. Diux duqv yiem ndiev jauv nyei. Lomh naaiv mv baac mv gaengh gaux oc. Naaiv mbuo mv gaengh haih longc. Mv zuqc taekv lorqc naaiv, 16, 17. Gaengh gaux. Naaiv mbuo zuqc bungx aqv mv dauh. แต่มันขึ้น แต่มันขึ้นก็บ่หนักดอก มันไป ไป ไป ไปแล้ว ไปถึงปุ๊บ บัดนี้ ไปถึงปุ๊บแล้ว มันบอกว่ามันเข้า เขาบอกว่ามันทางเข้าตัวนั้น มันบอก รถก็ง้างขึ้น Don't overdo. Overdo never work. อันนี้ดิ เอาไปใส่สิ นี่ Yie mbuo mbatc gau coqv nzengc ih hnoi. Liuz wuov bienh ga'naaiv nzuonx, mbatc gau mbai nyei oc. Bienh ga'naaiv nzuonx loh, nzuonx kuonx loh. Liuz, bienh ga'naaiv faaux, bienh tov daic kouv zuangx, yaac oix bienh njiec yaac oix bienh faaux oc naaiv. Bienh njiec yaac oix bienh, bienh faaux yaac oix bienh, bienh zoqc yaac mv gaux, zuqc bienh camv. Mbatc gau mbai nzengc liuz, faaux daaih. O, ndau dauh, ndau dauh hnangv hnengx mbiauz nor naaic. Duqv nyei. Haiz mangc gaax. Camv nyei. Camv nyei i dauh. O, hlo nyei orqc naaic. Yie mbuo mbatc gau kouv haic mbuo nzuonx loh. Kouv haic mbuo nzuonx aqv. Nzuonx mingh zien mangc gaax haaix hnoi jienh naaiv daaih oc. Mbuo yietc zungv haaix dauh mbatc jienv mbuo daaih oc. Naaiv yie mbuo mbatc naaiv ndoqv oc. Haaix dauh mangc, maaih mienh ndorpc haic yie jatv loh. Mv bieqc. Ninh gorngv koiv mbuo. Ok. Ok. Dapv nzoih aqv. La'fapv nyungc horngh. La'fapv nyungc horngh ndui buangv naaiv liuz taaix mbuo nzuonx oc. Jangx lov nzuonx nyanc loh, muoz.